أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك ما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kehadirat Allah kita bersyukur, kehadirat Allah kita beristighfar, kehadirat Allah kita memohon keampunan, kehadirat Allah kita puji-pujian kepada Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kepada Tuhan kita berserah, kepada Tuhan segala-galanya yang kita miliki. Tidak ada satu pun sebab untuk kita rasa sombong kepada Allah Azza wa Jal. Daripada hujung rambut kita sampai hujung kaki, tidak ada milik kita. Semuanya milik Allah Azza wa Jal. Kalau kita merasakan itu setiap masa, kita akan sentiasa bersyukur. Bersyukur di atas nikmat yang Allah telah berikan kepada kita semua. Sahabat sekalian yang dirahmati Allah, alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di Jumaat petang yang lebat ini dapat kita sama-sama meneruskan kuliah tafsir kita, insya-Allah. Saya pun tidak ingat kuliah yang keberapa sudah sejak bulan Oktober tahun lepas. Tapi apapun, kita akan teruskan kita punya legasi tafsir ini untuk sama-sama kita memahami kalamullah Azza wa Jal. Mudah-mudahan itu menjadi sebahagian daripada rasa syukur kita kepada Allah dan rasa terima kasih kepada Allah Azza wa Jal. Pada minggu lepas kita masuk ayat yang ke-17 dengan ayat yang ke-18. Masaluhum kamathalil ladzi istawqada nara, sampailah summum bukumun umyun fahum la yarji'un. Sampailah kepada sesungguhnya pendengar mereka bisu, mereka tuli dan mereka buta, fahum la yarji'un, dan mereka itu tidak dapat pun apa-apa yang telah diberikan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi itu menunjukkan bagaimana sifat munafik itu. Datang cahaya tiba-tiba cahaya itu ditutup. Begitulah bagaimana perangai orang-orang munafik yang bercampur gaul dengan orang-orang kafir di Madinatul Munawwarah. Tidak habis dengan perumpamaan seperti itu apabila mereka menyalakan api, kemudian api itu terpadam. Tidak cukup dengan perumpamaan itu, Allah bagi lagi kesinambungan perumpamaan itu. Maka dalam ayat ke-19 dengan 20, Allah menambah lagi, au kasoyibin. Au di situ maknanya atau. Maksudnya ada kesinambungan daripada ayat sebelum ini dengan ayat selepas itu. Au. Au itu menunjukkan atau. Maknanya maksud di situ ialah atau. Kalau kepahaman untuk ayat yang ke-17 dan ke-18 itu belum lagi kita clear, belum lagi kita nampak dia punya kesan, maka Allah beri lagi perumpamaan yang seterusnya, iaitu ayat yang ke-18 dan ke-19. Jadi kita tengok sedikit dia punya tajwid ataupun kita tengok fasahah daripada ayat yang ke-19 dengan yang 20 ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aw kasayyibin minas samaa'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqa yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iq hadharul maut wallahu muhitun bil kafirin. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa'a lahum mashaw fihi wa idza azlama 'alayhim qamu walau syaa'a Allahu lazahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Au kasayyibin sad.
Au kasayyibim. Nah, di situ apa? Bim tanwin jumpa mim, idgham ma'al gunnah, gunnah. Au kasayyibim minas sama'. Mad jaiz, itu mad jaiz kah mad wajib? Itu mad wajib, 4 dan 5 harakat. Au kasayyibim, itu gunnah 2 harakat. Au kasayyibim minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqa. Zulumatun, zulumatun. Tanwin jumpa waw, idgham mal gunnah. Zulumatun wa ra'dun. Tanwin jumpa waw lagi. Lepas tu wa barqun, wa barqun, ra itu tafkhim, ra itu tebal. Wa ra'dun wa bar, kita tak boleh baca wa ra'dun wa barqun, wa barqun, wa barqun yaj'alu, jim qalqalah. Jim tu qalqalah sughra. Jadi yaj'alu tak boleh baca yaj'aluna asabi'ahum, tak boleh baca yaj'aluna asabi'ahum. Yaj'aluna asabi'ahum, mim mati jumpa fa. Mim mati jumpa fa. Mim mati jumpa fa. Jadi itu ikhfa. Ikhfa syafawi. Fi panjang, fi adhanihim. Fi itu mad jaiz panjang 4 ataupun 5. Fi adhanihim, mim mati jumpa mim, idgham mislain. Adhanihim minas sawa'iqi hazarul maut. Jangan berubah qaf, itu pergi kaf. Minas sawa'iqi, itu kaf. Ini qaf. Minas sawa'iqi. Minas sawa'iqi hazarul maut. Hazarul maut. Hazarul maut. Ra di situ juga. Wallahu muhitum bil kafirin. Wallahu muhitum. Mim mati jumpa ba, ikhfa syafawi. Muhitum bil kafirin. Kemudian yakadul bar, qaf, ra, tabkhim, tebal. Yakadul barqu yakhtafu absarahum. Barqu yakhtafu absarahum. Kullama adha'a lahum masyaw fihi. 4 dan 5. Kullama adha'a, itu pun 4 dan 5. Lahum masyaw fihi, idgham mislain. Wa idza azlama, itu juga 4 dan 5. Azlama alaihim qamu. Walau sya'allah, 4 ataupun 5. Walau sya'allahu lazahaba bisam'ihim wa absarihim. Wa absarihim, jangan baca wa absarihim. Wa absarihim, jangan baca wa absarihim. Innallah, gunnah, inna Allah ala kulli syai'in qadir. Gunnah, inna ala kulli syai'in, gunnah sebab tanwin jumpa qaf, ikhfa syafawi. Syai'in qadir, mata'arid lisukun. Apa Allah ceritakan lagi tentang orang-orang munafik? Ayat yang ke-19 dengan ayat yang ke-20. Au kasayyibim minas sama', atau seperti orang-orang yang ditimpa hujan lebat daripada langit. Sayyib, sesuatu yang ditimpa daripada langit. Sudah semestinya sesuatu yang ditimpa daripada langit itu adalah hujan. Tidak diberitahu bagaimana apa yang turun. Selalunya apa yang ditimpa daripada langit itu selalunya hujan. Au kasayyibim minas sama'i fihi zulumat, daripada langit disertai dengan gelap gulita. Fihi zulumat, bila hujan nak turun gelap, seperti petang tadi gelap dan sebagainya. Wa ra'dun, guruh. Wa barqa, ra'dun itu guruh. Wa barqun itu kilat. Wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum, dan mereka menyumbat.
Yaj'aluna asabi'ahum, mereka menyumbat fi adanihim, telinga mereka, minas sawa'iq, dengan anak jari mereka. Hazarul maut, karena takut akan mati. Wallahu muhitum bil kafirin, dan Allah meliputi orang-orang kafir. Kita akan bahas apa yang dikatakan muhitum bil kafirin. Kemudian yakadul barqa, hampir-hampir kilat itu. Yakad, hampir-hampir. Yakadul barqu yakhtafu absarahum, hampir-hampir kilat itu menyambar absarahum, penglihatan mereka. Kullama adha'a lahum, bila masa setiap kali kilat itu menyinari mereka, mereka berjalan di bawah sinar itu. Kullama adha'a lahum masyaw fi wa idza azlama alaihim, dan apabila gelap menimpa mereka, qamu, mereka berhenti. Jika Allah, walau syaa Allah, jika Allah menghendaki, nescaya Dia melenyapkan pendengaran dan penglihatan mereka. Sungguhnya Allah Maha berkuasa di atas setiap atas sesuatu. Suratul Baqarah ayat 19-20. Ini adalah perumpamaan yang dibuat oleh Allah. Kesinambungan perumpamaan minggu lepas berkaitan bagaimana corak kelompok orang-orang munafik. Bagaimana orang-orang munafik ini berfikir. Allahumma shalli ala Muhammad. Dia terkadang dihadapkan dengan kebenaran, tapi mengalami kerugian setelahnya. Diberikan contoh, diberikan ujian, diberikan perumpamaan, diberikan contoh, diberikan apa saja, tapi tetap tidak dapat menerima contoh dan ujian tersebut. Sesuatu yang bersifat cuaca, sesuatu yang bersifat guru, luntur, kilat, petir, itu sesuatu yang biasa dialami oleh orang-orang Madinah dan juga orang-orang di mana sekalipun. Jadi seolah-olah kita selalunya bila kita ada guru, kita akan tutup telinga. Kadang-kadang takut dengan guru tersebut, kadang-kadang terkejut, dan kita takut kerana takut mati. Tampaknya kebenaran ini diumpamakan kilat di tengah kegelapan. Sedangkan menguatnya rasa ragu dilupakan dengan suasana gelap setelah hampir disinari dengan cahaya kilat tersebut. Maka sayyibin, au kasayyibin. Sayyibin itu maknanya hujan yang membasahi bumi dan menyuburkannya. Sayyib, sesuatu yang turun, dia sayyib boleh, ada dikatakan al-matar, ada dikatakan al-ghais. Al-matar itu hujan secara umum. Nah, al-matar itu hujan secara umum. Adapun al-ghais itu selalunya hujan yang menurunkan rahmat. Tapi bila kata sayyibin ialah ada hujan yang membasahi bumi dan menyuburkan bumi dengan turunnya hujan tersebut. Maka beberapa ulama tafsir menyatakan bahawa sayyibin ini adalah awan. Ada yang mengatakan sayyibin itu bukan hujan, sayyibin itu adalah awan. Yang hujan, betul-betul kalimah hujan adalah al-matar dengan al-ghais. Al-mataru, alif lam mim to ro. Kalau al-matar ada alif selepas to, itu airport ataupun lapangan terbang. Ana azhabu ilal matar, saya pergi ke airport. Tapi kalau kita pendekkan, ana azhabu ilal matar, maksudnya apa itu? Saya pergi ke hujan, bukan saya pergi ke airport. Jadi kalau membagi tahu airport, ana azhabu ilal matar, saya pergi ke airport. Ja'al matar, telah datang hujan, bukan ja'al matar, telah datang lapangan terbang. Jadi mau ingat bahasa Arab ini, kita tersilap panjang pendek pun dia akan merubah makna. Jadi kalau al-ghais, alif lam ghain ya fa, itu ialah hujan rahmat. Al-ghais. Itu sebabnya orang-orang Arab selalu berdoa, Allahumma anzilna al-ghais, Allahumma anzilna al-ghais, Allahumma anzilna al-ghais. Ya Allah ya Rahman, turunkanlah hujan kepada kami. Al-ghais itu hujan. Jadi pendapat yang paling kuat, walaupun ada mengatakan itu awan, tapi pendapat yang paling kuat dalam kalangan ulama tafsir bahawa sayyib itu ialah hujan. Jadi maksud perumpamaan ini ialah bagaimana ketakutan kaum munafik ketika diterpa hujan. Takutnya kaum munafik ini bila ditimpa hujan, sama lagi gelap lagi, lepas tu kilat petir menyambar. Maka Allah Azza wa Jalla mengkhabarkan ataupun menceritakan bahawa rasa takut dan ngeri itu terus menyelumbungi jiwa kaum munafik.
sehingga mereka menjadi kaum penakut dan tak punya maruah. Seperti mana dikatakan dalam surah At-Taubah, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw muddakhalan lawallaw ilaihi wa hum yajmahun. Dan mereka itu orang-orang munafik bersumpah dengan nama Allah bahawa sungguh mereka termasuk golonganmu, padahal mereka bukanlah daripada golonganmu, tapi mereka adalah golongan yang sangat takut kepadamu. Jika mereka mendapat tempat perlindungan ataupun gua-gua ataupun lubang-lubang dalam tanah, niscaya mereka pergi ke sana dengan secepat-cepatnya. Maka ini menunjukkan bagaimana sifat orang munafik. Kita tengok lagi bagaimana benda ini dikaitkan oleh Allah Azza wa Jalla. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّى يُؤْفَكُونَ. Dan apabila kamu melihat mereka, tubuh-tubuh mereka menjadi kamu kagum. Dan jika mereka berkata kamu mendengarkan perkataan mereka seakan-akan kayu yang tersandar. Mereka mengira bahawa setiap teriakan yang keras ditujukan kepada mereka itulah musuh yang sebenarnya. Maka bersuadalah kepada mereka, semoga Allah membinasakan mereka, bagian mereka sampai dipalingkan daripada kebenaran. Suratul Munafikun ayat yang keempat. Jadi perumpamaan ini, orang Arab kita faham bahawa orang Arab ini sangat sastra. Orang Arab ini sangat bersastra dalam perkataan-perkataan mereka. Macam contohnya Arab Quraisy, mereka sangat berfalsafah, mereka sangat berkata-kata dengan cantik dalam berbahasa. Akhirnya bila sampai mereka tidak menerima secara lurus bahasa tersebut, mereka bilang apa ni? Tidak ada bagi mereka kalau setakat simple bahasa turun kepada Muhammad daripada Jibril kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang senang-senang saja bahasa tersebut, itu tidak menjadi satu keajaiban kepada mereka. Tapi bila turun bahasa-bahasa yang indah, perumpamaan, mereka bilang, wah, ini bukanlah sesuatu daripada seorang manusia. Itu sebabnya Al-Quran itu turun dalam nilaian sastra yang sangat luar biasa. Jadi ketika kilat yang menyertai hujan itu yang diserupakan dengan cahaya iman, yang terkadang bersinar di hati kaum munafik kelompok ini. Namun cahaya itu segera menghilang secepat kilat pula. Kan kilat itu kalau menyambar, pam, hilang terus, cup, hilang. Begitulah bagaimana mereka itu. Wallahu muhitum bil kafirin. Dan Allah meliputi orang-orang yang kafir. Maknanya tak ada manfaat sedikit pun daripada sikap waspada kaum munafik. Kerana Allah Azza wa Jal selalu meliputi mereka dengan kekuasaannya. Sungguh mereka itu semua di bawah pentadbiran Allah Azza wa Jal. Orang munafik ni tidak boleh dipakai perkataan mereka. Orang munafik ni tidak boleh, dia takut sekejap, lepas tu dia berani kemudian. Dia akan takut bila untuk menyelamatkan diri. Tapi dia berani bila dia sudah selamat dan rasa selesa. Jadi kalau kita sudah rasa selesa dan selamat, dan kita boleh megah dan sombong, itu sifat orang munafik. Orang munafik dia selalu mempergunakan peluang untuk dapat apa-apa sahaja. Bila ada peluang, diambil. Bila tiada peluang, bila ada sesuatu kesusahan, ada sesuatu kerunsingan, ada sesuatu benda yang terjadi di sekitar mereka menjauhkan diri. Sebab bagi mereka, orang munafik mengambil peluang apa yang mereka ada. Jadi kalau kita tolong orang berterusan, mungkin itu menghilangkan sedikit rasa ego dalam diri kita. Saya bukan mau memuji Tuan Guru Allahyarham Ni Abdul Aziz. Tapi itulah salah satu contoh tokoh yang apabila ada seseorang musafir daripada negeri lain datang ke Kelantan, lalu kononnya mau datang berjumpa dengan Tuan Guru Ni Abdul Aziz. Dan dia sampai awal di masjid di Pulau Melaka, Masjid Tuan Guru Ni Abdul Aziz. Dia sampai awal. Maknanya belum subuh lagi. Dan apabila dia pergi ambil wuduk dan sebagainya, dia nampak seorang tua berkopiah kecil tengah membasuh tandas. Dia pun menegur dalam keadaan tak berapa terang. Dia kata rajinnya, awal pagi basuh tandas. Dia kata, orang tu menjawablah, alhamdulillah lah, sikit boleh buat.
Lama-lama dia kata suara macam kenal. Tapi bila-bila dia jenguk, dia tengok rupanya yang cuci tandas itu Tuan Guru Nil Abdul Aziz, Menteri Besar. Menteri Besar. Dia kata, Allah, kenapa Tuan Guru cuci tandas? Apa jawab Tuan Guru Nil Abdul Aziz? Dengan cuci tandas inilah mungkin aku boleh hilangkan sikap sombong dalam diri aku. Bahasa dia lah. Mana kalau aku boleh cuci tandas ni, mungkin benda ini boleh hilangkan kesombongan dalam diri aku. Allahu Akbar. Suatu tokoh yang sangat dihargai dan sangat memberikan impak yang besar kepada lawan dan kawan. Jadi kita mau beritahu apa sebenarnya di situ? Kita nak hilangkan sifat sombong, kita bantu orang. Kita nak hilangkan sifat sombong munafik kita itu. Kita kena turunkan kita punya darjat tersebut. Bukanlah kita nak menghilangkan darjat-darjat tersebut, tapi seolah-olah kita nak turun bahawa sampai orang tidak kenal kita itu siapa. Sampai kita itu tidak dikenali orang-orang kerana dia nampak kita itu sama seperti mereka. Tapi bila kita menunjukkan kita itu ada sesuatu, bila kita menunjukkan kita itu ada keistimewaan, maka orang akan jauh kepada kita. Ini yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama juga dalam firman Allah Azza wa Jalla, hal ataka hadithul junud fir'aun wa thamud walil ladzina kafaru fi takzib wallahu min waraihim muhit. Hingga akhir ayat. Dah datang kepadamu berita kaum-kaum penentang. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala memberitakan kepada Muhammad SAW. Untuk Muhammad itu memberitahu, Muhammad SAW itu memberitahu kepada sahabat-sahabatnya. Kamu tahukah dulu macam mana Fir'aun? Kamu tahukah dulu macam mana kaum Thamud? Itu sebagai sesuatu sejarah itu mesti dipelajari. Anak-anak kita sekarang kadang-kadang telah lari untuk tidak suka kepada sejarah. Dia kata sejarah ni cerita lama. Buat apa berbincang dengan sesuatu yang sudah pergi? Buat apa mau cerita lama? Kita mesti look forward, kita mesti ke depan. No. Cerita lama itu memberikan kita bahawa kita jangan buat seperti mereka. Saya pernah berdiskus dengan abang, dengan kawan-kawan yang lain. Bagaimana Qabil dan Habil itu? Bila Qabil membunuh Habil. Kalau kita takat, kalau kita melihat dalam intipati pemikiran kita, takkan anak Nabi Adam membunuh. Tapi kita seolah-olah merasakan macam tak berapa adil dalam pemikiran kita. Macam tak berapa adil bila Qabil itu membunuh Habil. Takkanlah tidak dijaga Adam alaihissalam. Diorang berapa orang saja pada masa itu? Mau beritahu kepada sahabat-sahabat sekalian. Kita solat ke? Kita dijaga oleh seorang yang berilmu. Kita dididik oleh seorang ibu yang berilmu, yang baik. Kita dididik oleh seorang ayah yang terbaik. Tapi ingat bahawa qada dan qadar Allah itu tetap berlaku. Qada dan qadar Allah itu tetap berlaku. Kalau kita kata Nabi Lut alaihissalam, isterinya tidak bersama dia dalam syurga, isterinya kafir. Kalau kita tengok bagaimana Nabi Nuh alaihissalam, anak dan isteri kafir. Kenapa? Itu disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quranul Karim. Nabi Lut, Nabi Nuh. Kenapa mereka kafir? Sebab mau beritahu bahawa Allah itu maha adil, Allah itu maha pengasih, Allah itu maha penyayang, Allah itu maha dan maha. Kalau kita tengok keadilan manusia itu, kau dapat ini, kau dapat itu keadilan manusia. Tapi kita jangan cuba mempertikaikan keadilan Allah semua. Keadilan Allah itu kita tidak boleh fikir. Kita kata rugilah Qabil. Jangan kata Qabil itu rugi dan sebagainya. Kita tidak tahu penghujung itu di sisi Allah Azza wa Jalla. Cuma kita tahu bahawa segala-gala apa yang berlaku ini adalah untuk kita berfikir tentang apa yang akan berlaku. Kenapa Allah daripada ayat yang ke-6 sampai ayat ke-19 ini masih lagi menceritakan tentang orang munafik? Sebab apa cerita orang munafik? Sebab memberitahu betapa bahayanya munafik ini. Dalam diam-diam dia buat seperti itu. Sebab apa mau beritahu tentang Fir'aun, tentang Samud? Sebab sungguhnya orang kafir selalu mendustakan pada Allah, mengepung diri mereka tersebut dalam suratul Buruj. Jadi mau beritahu, inilah kesannya betapa dahsyatnya orang-orang munafik. Betapa dahsyatnya
orang-orang munafik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Penyempurmaan antara kaum munafik dan korban hujan lebat. Ada ulama-ulama salaf ataupun ulama-ulama yang terdahulu mengenai apakah kaitan perumpamaan ini dan kondisi kelompok kaum munafik. Kita tanya kan, apa kaitan sebenarnya? Apa kaitan kilat, hujan, guruh tu dengan kaum munafik? Yakadul barqu yakhtafu absarahum, hampir-hampir kilat itu menyambar penglihatan mereka. Maksudnya di sini ialah hampir saja Al-Quran itu secara tegas mengungkapkan keburukan kaum munafik. Seolah-olah Allah seolah-olah Allah mau bagi tahu kepada orang munafik bagaimana buruknya orang munafik tersebut. Kullama adha'a lahum masyawfi. Setiap kali kilat itu menyinari mereka, mereka berjalan di bawah sinar tersebut. Maksudnya, karena terangnya sinar kebenaran, setiap kali muncul sedikit keimanan, mereka segera mendekat dan mengikutinya. Wa idza azlama alaihim qamu, dan bila gelap menimpa mereka, mereka berhenti. Ketika keraguan menginggap hati mereka, gelaplah hati itu sehingga mereka terpaku kebingungan. Bila sudah paham, bila sudah jelas, dia orang okey. Dia bawa Islam itu seperti mana. Tiba-tiba di tengah-tengah jalan dia confused. Tiba-tiba dalam hidup dia berfikir, ya kan? Tak adil Allah ni. Nasiblah kita Bajau, nasiblah kita Bugis, nasiblah kita Dusun, lahir-lahir Islam. Tapi kesianlah Lee Chong Wei, kesianlah lain-lain kaum yang tidak Islam. Kesianlah siapa mau masuk neraka, dia kata. Tiba-tiba lahir saja Kristian, tiba-tiba lahir saja Buddha, tiba-tiba lahir saja Yahudi. Kesianlah dia orang. Kan? Keraguan menghinggap mereka. Sehingga mereka terpaku kebingungan. Ini menunjukkan bagaimana orang munafik ini, dia begini selalu. Dia goyah. Itu sebabnya dalam hadis Nabi SAW, dalam hadis lain, dalam hadis Muslim, lebih kurang dia punya mafhumnya. Bagaimana pagi dia mukmin, petang dia kafir. Malam dia mukmin, besok dia kafir. Maknanya mau beritahu, begitulah kita. Tapi kalau kita sedar tentang kesilapan kita, kalau kita sedar tentang apa yang kita buat itu salah, alhamdulillah, itu satu hidayah petunjuk daripada Allah. Tapi kalau kita tidak sedar kesilapan kita itu munafik sebenarnya. Kadang-kadang sahabat-sahabat kita ada yang kita beritahu pun keluar telinga kiri, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Kadang-kadang kita mengajar anak-anak di sekolah, kita mengajar anak-anak di universiti, kita mengajar di mana-mana. Kita ajar. Disiplin sama, pintu sama. Tapi pintu di sekolah itu, ada yang berlari, ada yang tidak berlari. Ada yang cepat mau pergi pagar, ada yang tidak cepat mau pergi pagar. Sifat berbeza-beza tentang benda-benda seperti itu. Kalau yang dapat hidayat dan faham apa yang dikatakan oleh guru, dia faham. Jangan berlari, susun perlahan-perlahan benda itu semua. Tapi yang tak faham, dia lempar saja. Yang penting pulang awal. Yang penting kalau naik band, dia yang paling depan. Dia paling panas tu kalau dia duduk di tengah-tengah. Sudahlah, band dulu kan tiada aircon. Yang main cermin pun mau buka susah. Yang pacik driver je yang boleh buka tu jendela. Dia pun terpaksa turun, tarik jendela. Jadi kita yang lambat ni terpaksa duduk tengah-tengah. Orang sudah booking tepi. Tepi yang depan, bercutup belakang. Yang kena tengah-tengah kita gini, diam-diam. Yang boring je, kepanasan. Sebab masa tu tak ada aircon kan. Sebab mereka faham bahawa mereka mau kenikmatan. Bukanlah kata pelajar-pelajar itu munafik, yang awal-awal lari, bukan. Itu biasalah. Siapa yang dulu naik kereta, siapa yang mau duduk di tengah? Kalau ada beradik 3 orang, masa tu tak ada aircon. Tingkap adalah aircon semula jadi. Siapa, angkat tangan, sahabatku sekalian, siapa yang suka duduk di tengah? Siapa yang suka duduk di tengah? Mesti pop duduk di tepi. Sebab jendela kan. Main-main lagi dengan di jendela tepi. Siapa yang tak suka? Yang duduk tengah tu diam je, boring. Sebab bila cus kalah. Munafik dia akan ambil peluang. Itu sebabnya Ibnu Abbas mengatakan bahawa
Ibnu Abbas mengatakan bahawa ayat tersebut adalah setiap kali kaum munafik merasakan keuntungan dan kemenangan Islam, dia tenang. Nah, ini munafik. Bila rasa orang-orang Islam, orang-orang Madinah dan Nabi SAW bawa harta rampasan perang dan lain-lain, pada masa itu mereka sangat gembira. Wah, selamat. Namun jika ujian menerpa kaum muslimin, mereka pun kembali kepada kufur. Bila Muslim kalah, harta rampasan sikit, diorang pun sudah runding, Allah, tidak ada kita punya keuntungan di bosku. Maksud di situ apa? Inilah nilaian orang munafik. Bila ada peluang, grab it. Bila tak ada peluang, lari. Bila tak ada peluang, lari. Bila dalam keadaan susah, on. Bila dalam keadaan susah, diam-diam. Bila ada peluang, zoom. Bila ada YB, adalah muka dia. Bila tiada YB, tiadalah muka dia. Bila ada ustaz, tiada muka dia. Bila tiada ustaz, adalah muka dia. Contohnya lebih kurang. Bukanlah kata siapa tidak jumpa ustaz munafik. Tapi mau kita tahu, dia ada agenda tertentu untuk muncul. Itu sebabnya dalam ayat Al-Hajj, wa minan nasi man ya'budu Allah 'ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba 'ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwal khusranul mubin. Dan di antara manusia ada orang yang menyembah Allah dengan berada di tepi. Ada orang menyembah Allah ini duduk di tepi saja. Maka jika dia memperoleh kebajikan dia dalam keadaan itu, dan jika dia tetaplah dia dalam keadaan itu. Jika dia duduk di tepi, dia orang bilang play safe. Kalau ada kebajikan, dia tetap di situ. Tapi kalau ditimpa sesuatu bencana, dia berbalik ke belakang. Dan dia rugilah dia di dunia dan di akhirat. Yang demikian itulah kerugian yang sangat nyata. Kerugian yang sangat nyata. Susah tak susah, kita on. Penat tak penat, kita on. Sakit tak sakit, kita solat. Ini bila sakit, solat excuse. Bila sakit, mengaji excuse. Bila kelang kabut, mengaji excuse, solat excuse, ibadat excuse. Sebab apa? Seolah-olah bila kita dalam keadaan tenang, baru kita mau solat. Tapi dalam keadaan kita keluh kesah, dalam keadaan kita murung dan sebagainya, sukar untuk kita melaksanakan benda seperti itu. Sebab kita seperti mana kata Allah, wa minan nasi may ya'budu 'ala harfi. Mereka itu beribadat hanya di tepi-tepi saja. Ibnu Abbas juga menjelaskan bahawa kaum munafik itu mengenal kebenaran dan membicarakannya. Dan mereka secara konsisten, secara berterusan akan membincangkan kebenaran tersebut. Namun ketika kembali kepada kekafiran, mereka mendiri kebingungan. Ini sepertinya pendapat Hasan Al-Basri, Imam Qatadah, dan lain-lain. Inilah bagaimana kita nak menjelaskan kondisi kaum munafik tersebut. Kilat tersebut. Bila ada kilat, play safe, duduk, bersembunyi. Bila gelap, berhenti, takut dan sebagainya. Walau sya'allahu lazhaba bisam'ihim wa absarihim. Jika Allah menghendaki, nescaya dia melenyapkan pendengaran dan penglihatan mereka. Ibnu Abbas mengatakan hal ini dikatakan oleh Allah disebabkan mereka meninggalkan kebenaran setelah mengetahuinya. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sungguh Allah berkuasa atas segala sesuatu. Jadi Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Menurut Ibnu Jarir At-Tabari, maksud ayat tersebut Allah menyifati dirinya dengan kesempurnaan kekuasaan atas segala sesuatu. Itu sebabnya bila ada banyak cerita dalam Al-Quran kan akhir-akhir kalau Allah kata innallaha ala kulli syai'in qadir. Innallaha ala kulli syai'in. Sungguhnya Allah berkuasa ke atas setiap sesuatu. Jadi dia mengingatkan orang munafik tentang berkuasanya Allah, dahsyatnya Allah Azza wa Jalla. Jadi mengabarkan bahawa dia melingkupi segala sesuatu yang ada pada diri mereka. Dia pun mampu menghilangkan pendengaran mata mereka. Qadirun bermakna qadir, seperti kata alimun dengan alimun. Maksudnya mereka tahu benda seperti itu. Benda ini diberitahu kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenali
ciri-ciri orang munafik. Supaya Nabi Muhammad tidak terkejut. Itu sebabnya Nabi Muhammad sangat berhati-hati bila di Madinah. Saya beritahu beberapa kali tentang benda ini. Bagaimana Nabi Muhammad SAW suruh menulis Huzaifah Al-Yamani, sekretari dan penulis Nabi SAW, menulis nama orang munafik di Madinah. Untuk apa? Untuk apa Huzaifah tulis? Huzaifah tidak akan tanya kenapa perlu tulis. Tapi Nabi suruh tulis. Sebab apa? Sebab Nabi sangat takut kriteria orang munafik ini. Nabi tahu Yahudi di Madinah, itu jelas. Nabi tahu orang Nasrani di Madinah, itu jelas. Nabi tahu orang kafir musyrikin Mekah, itu jelas. Tapi Nabi sangat takut dengan orang-orang munafik. Sehingga Nabi suruh Huzaifah tulis. Kalau ada kriteria ini yang Nabi paham, Nabi suruh tulis. Tulis, ini nama dia. Ini tulis. Tapi sampai sekarang tidak ada sahabat yang tahu senarai tersebut. Itu hanya rahasia dan simpanan Huzaifah dengan Nabi Muhammad SAW. Bukan suruh Huzaifah isytihar. Lepas kewafatan Nabi SAW, Huzaifah tidak mengisytiharkan senarai tersebut. Dan Nabi tidak mewasiatkan untuk seolah-olah Nabi mau suruh Huzaifah tu tulis. Seolah-olah bila Nabi tanya berapa lagi? Berapa orang sudah? Berapa orang sudah? Kalau menambah 20 orang, 30 orang, 40 orang, mungkin menjadikan satu kerisauan kepada Nabi Muhammad SAW. Sedangkan risalahnya belum sempurna. Tapi dibagi tahu benda seperti itu. Seolah-olah nak bagi tahu, kau tulis je. Kau tulis je benda tersebut. Seolah-olah nak bagi tahu Huzaifah bahawa Huzaifah itu pun Allahu Akbar. Ada pula orang penambah Nabi. Seolah Huzaifah itu bagi tahu, ya Rasulullah kalau boleh hari ini jangan ada orang. Tapi bila Nabi beritahu dia pun, Allah ada lagi sebenarnya. Benda-benda seperti itu. Itu sebabnya para ulama tafsir mengatakan bagaimana sikap orang munafik ini di hari kiamat. Di hari kiamat orang beriman memberikan cahaya kepada kaum munafik sesuai dengan tingkat keimanan dan amal mereka di dunia. Sebahagian orang beriman ada yang memberikan cahaya dengan jangkauan yang sangat jauh. Bahkan ada yang lebih jauh. Ada pula yang memberikan cahaya itu kurang daripada itu. Juga ada yang memadamkan cahaya di satu kesempatan, tapi menyalakannya dalam kesempatan lain. Jadi antara mereka ada yang berjalan di atas as-sirat sebentar, ada juga yang berhenti sewaktu-waktu. Seperti mana dalam suratul Hadid, yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim busyrakumul yawm jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dzalika huwal fawzul azim. Jadi ini ada berita gembira untukmu, yaitu syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai yang kamu kekal di dalamnya. Itulah keberuntungan yang banyak. Itulah keberuntungan yang banyak. Kemudian ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha dalam ayat yang lain. Hai orang beriman, dalam ayat At-Tahrim ayat 8 tersebut saya terjemahkan saja. Hai orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan taubat yang semurni-murninya. Mudah-mudahan Tuhanmu akan menghapus kesalahan-kesalahanmu dan masukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai pada hari ketika Allah tidak menghinakan Nabi dan orang yang beriman bersama dengan dia. Dan sedang cahaya mereka memancar di hadapan di sebelah kanan mereka sambil mereka mengatakan, ya Tuhan kami, sempurnakanlah bagi kami cahaya kami dan ampunilah kami. Sungguhnya Engkau Maha Kuasa lagi atas sesuatu. Jadi ketika kaum munafik bersama kaum mukmin, tiba-tiba cahaya dipadamkan. Mereka pun meminta tolong kepada kaum mukmin, tapi diabaikan permintaan mereka itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada sifat munafik, ya Rabb. Astagfirullahaladzim. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmah wa zahiruhu min qibalihi al-'azab. Dalam suratul Hadid, pada hari ketika orang munafik lelaki dan perempuan berkata kepada orang yang beriman, tunggulah kami agar kami dapat mengambil sebahagian daripada cahayamu. Dikatakan kepada mereka, kembalilah kamu ke belakang
dan carilah sendiri cahaya itu. Lalu dia ada di antara mereka dinding yang mempunyai pintu. Di sebelah dalamnya ada rahmat dan di sebelah luarnya ada seksa. Memberitahu kepada sahabat sekalian bahwa sukarnya orang-orang munafik dapat pertolongan Allah pada hari kiamat. Orang-orang mukmin sendiri pun membiarkan mereka. Sedangkan mereka muslim. Sampai orang mukmin kata, pergilah kamu ke belakang. Malas orang-orang mukmin nak menolong mereka. Jadi itu bagaimana kita mau beritahu tentang sikap orang-orang munafik. Bila di akhirat kelak barulah tercari-cari. Bila di akhirat kelak barulah terurai semua benda. Kita tidak akan merasa di dunia ini. Kita tidak akan rasa hati kita itu. Kita merasakan hati kita itu benar, sedangkan hati kita itu salah. Kita merasakan hati kita itu betul, sedangkan hati kita itu salah. Itu sebabnya hidayah itu amat penting. Itu sebabnya kita selalu semua bacakan wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa sungguhnya semua itu dalam kerugian. Kita semua rugi. Kata Imam Syafi'i, kalaulah Al-Quran itu turun dengan wal asri saja, cukup. Kalaulah Quran itu turun wal asri saja, cukup. Dan kita sering baca apabila tutup majlis, kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah wal asri. Kita tahu semua orang boleh baca wal asri, dan wal asri ini salah satu surah yang disukai bila dalam solat. Wal asri kul Allah, wal asri kul Allah. Kenapa wal asri? Demi masa sungguhnya manusia itu semua dalam kerugian, semua rugi. Ustaz kah, ulama kah, mufti kah, menteri kah, perdana menteri kah, siapa saja, semua rugi. Siapa yang cakap? Allah yang cakap. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Orang yang beriman dan beramal soleh. Beriman saja tidak beramal soleh. Maksud beriman dan beramal soleh. Beriman itu maksudnya percaya, yakin rukun iman yang 6. Beramal soleh itu ialah rukun Islam. Jadi kalau orang tanya lepas ni, illal ladzina amanu wa amilus solihat, yang beriman dan beramal soleh. Apa dua-dua ni? Beriman itu ialah yakin 6 rukun iman. Yang beramal soleh ni apa? Yang buat 5 rukun Islam tersebut. Tapi dengan syarat. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haq. Sentiasa berpesan-pesan, sentiasa support, sentiasa motivate untuk wa tawasaw bil haq, dengan kebenaran. Apa maksudnya situ? Kita tidak masuk tafsir surah wal asri, tapi saya sekadar nak beritahu bagaimana ruginya orang munafik. Illal ladzina amanu, innal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haq. Berpesan dengan kebenaran. Berpesan dengan kebenaran yang sangat perit. Sangat perit. Itu sebabnya Nabi beritahu apa? Qulil haqqa walau kana murra. Berkatalah benar walaupun pahit. Salah satu benda yang paling besar ialah mengatakannya hak di depan pemerintah yang zalim. Itu kan susah. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, bila dia tidak memberikan fatwa kepada sultan pada masa itu, Imam Syafi'i dirotan dan dibawa keliling bandar Baghdad. Itu Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Jadi watawasaw bil haq, berpesan-pesan kepada kebenaran, itu yang paling sukar kita buat. Ya, kita pandai berpesan di WhatsApp, di mana-mana tempat, tapi kita sendiri tidak dapat berpesan. Jadi bagaimana? Kita perlu ada tim, kita perlu majlis ilmu, kita perlu bersama-sama untuk sama-sama kita berpesan-pesan kepada kebenaran. Kebenaran memang pahit. Sukar. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, man ra'a minkum mungkaran. Siapa melihat kemungkaran, falyughayyiru biyadihi. Dan dengarlah dia menukarkan kemungkaran tersebut dengan tangan. Fa illam yastati' fa bilisani. Kalau tak mampu dengan mulut, fa illam yastati' fa biqalbi. Kalau tak mampu juga dengan hati. Wa dzalika adaful iman. Dan itu adalah selemah-lemah iman. Memberitahu, sukar nak beritahu tentang kebenaran. Dan akhir sekali apa Allah pakai? Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Akhirnya Allah kata berpesan-pesan kepada kesabaran. Sebab kesabaranlah yang paling susah sebenarnya. Kesabaran itu sangat sukar. Dan jangan berdoa untuk menjadi orang-orang yang sabar. Tapi kita diuji oleh Allah Azza wa Jalla.
Ya Allah, jadikanlah aku orang yang sabar. Nanti esok diuji, kita marah Allah Azza wa Jalla. Kenapa aku diuji seperti ini? Kau kan minta menjadi orang-orang yang sabar. Bagaimana cerita Nabi Ayub alaihissalam. Panjang cerita Nabi Ayub tersebut, tapi sekadar mau beritahu tentang bagaimana golongan munafik ini akan merasa rugi di akhir kelak. Kita berugi di dunia ini kata Allah. Tapi kalau kita dapat membawa message wal asr tersebut, insya-Allah kita akan bukanlah tidak rugi, tapi kita akan dapat panduan yang sepatutnya daripada Allah Azza wa Jalla. Ada yang membincangkan au kasoyibin. Macam saya cakap tadi, au tu atau. Dua perumpamaan tadi bagaikan orang yang menyalakan api seperti terkena hujan deras berkenaan dengan satu kelompok orang munafik. Maka au atau dalam ayat tadi, au kasoyibin minas sama. Ya, itu dia huruf sambungan. Huruf sambungan apa? Huruf sambungan daripada ayat sebelum itu. Nah, boleh jadi dia ini sebagai penghubung. Jadi maksud itu adalah perumpamaan mereka adalah seperti orang yang menyalakan api sebelum ini yang kita bahas pada minggu lepas. Dan perumpamaan mereka juga seperti terkena hujan deras daripada langit. Jadi fasbir li hukmi rabbika wa la tuti' minhum aathiman aw kafura. Maka bersabarlah kamu untuk melaksanakan ketetapan Tuhanmu dan janganlah kamu ikuti orang yang berdosa ataupun orang-orang kafir di antara kalian. Minhum aathiman aw kafura. Jadi kalau dalam Quran alif waw itu au itu ialah atau. Sama ada atau itu dua benda yang sama atau itu ada perbincangan ulama yang lain. Yang kedua pula, apa arti atau di sini? Nama pengertiannya, asas pengertiannya ialah terjemahannya atau itu ialah au itu ialah atau. Tapi di sini au itu disebut takhir, memilih kerana menunjukkan kesesuaian dua perumpamaan atas mereka. Jadi maknanya, buatlah perumpamaan bagi mereka dengan ini dan kalau mau buatlah perumpamaan dengan yang itu. Memberitahu kepada Muhammad SAW. Wahai Muhammad, kalau kau rasa kau bagi contoh kepada mereka itu sesuai dengan contoh yang pertama, kau buat. Mungkin berbicara kepada orang yang pada waktu malam yang menyalakan api. Mungkin kita boleh bila kita pergi camping, bila kita pergi buat perkemahan dan sebagainya, tiba-tiba bakar api dan sebagainya. Kita boleh bawa benda ini. Masaluhum kamasalil ladzi istauqada nar. Bukan nyanyi lagu pisang goreng. Jadi sepatutnya bila camping, perkemahan itu ada orang yang bawa benda-benda seperti. Kamu tahukah dalam suratul Baqarah bagi tahu masaluhum kamasalil ladzi istauqada nar. Bagaimana Allah memperumpamakan orang yang menyalakan api. Tapi bila musim hujan, kita guna yang lain. Au kasoyibim minas sama. Kita guna yang itu. Bila musim hujan, mau beritahu di situ, au di situ boleh pilih sama ada kau mau guna perumpamaan yang pertama ataupun kau guna perumpamaan kedua. Maksud di situ ada uslub gaya bahasa yang boleh kita guna pakai. Berkesesuaianlah pada masa itu. Takkanlah pada waktu siang tiada hujan, tiada apa, kita mau ceritakan tentang nyalaan api dengan hujan, tak logik kan. Jadi di situ menunjukkan au di situ takhir. Yang ketiga di situ menunjukkan kesamaan. Ini pendapat Az-Zamakhsyari. Jadi menunjukkan bahawa perumpamaan apapun yang kau buat untuk orang munafik itu, baik perumpamaan yang pertama itu ataupun yang ini, maka itu sama saja bagi mereka. Sama saja bagi mereka. Ini pendapat Hasan Basri dengan Ibnu Sirin. Jadi orang lain juga berpendapat benda yang sama seperti Ibnu Jarir. Ada juga yang berpendapat bahawa kedua perumpamaan itu ditunjukkan kepada dua kelompok orang munafik. Kelompok yang pertama adalah yang paling munafik dan kafir. Jadi Allah mengumpamakan dengan cara api yang dipadamkan. Adapun kelompok yang kedua itu, contoh yang kedua itu adalah yang lebih rendah kadar kemunafikannya. Maka Allah umpamakan mereka dengan hujan deras, kilat, petir dan kegelapan. Jadi menurut pendapat ini huruf au di situ menunjukkan beberapa variasi untuk kita tengok kondisi-kondisi seperti itu. Nah, jadi itu pendapat-pendapat yang dikatakan oleh ulama. Jadi setelah membahas 20 ayat dalam surah Al-Baqarah ini, selanjutnya kita fokuskan pada kesesuaian dan keterkaitnya ayat-ayat tersebut. Jadi sampai ayat yang ke-20 ini,
hampir ke-20 ini mau menunjukkan bagaimana terkaitnya sebelum-sebelum ini. Jadi ayat-ayat tadi membagi manusia ke dalam 3 golongan. Nah, ini boleh pegang. Kaum mukmin sejati macam saya cakap sebelum ini, kaum mukmin yang sejati ialah yang dalam ayat yang pertama yang 5. Yang ayat yang pertama 5 suratul Baqarah itu ialah kaum mukmin sejati. Kaum yang kedua kaum kafir sejati. Itu yang nombor 6 dan nombor 7. Bagaimana Allah, cantiknya Allah membawa benda tersebut. 1 sampai 5 mukmin. Alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqi. Saya sudah bahaskan banyak benda tersebut. Kalau yang masih terlepas boleh buka di Facebook ataupun di YouTube. Type lah nama saya itu, insya-Allah keluar tafsir-tafsir yang lepas. Itu ayat 5 pertama mukmin. Kemudian ayat 6 dan 7 kafir. Kafir mutlak. Kafir mutlak. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim. Kemudian khatamallahu 'ala qulubihim. Ini kafir mutlak. Kemudian ayat yang ke-8 sehingga ayat yang ke-20 kaum munafik yang disebutkan setelahnya, maka kaum munafik ini juga terbagi kepada 2. Pertama, kaum munafik sejati yang sangat munafik dalam diri mereka dan kekufuran mereka, inilah diumpamakan dengan api yang dipadamkan tersebut. Adapun kaum munafik yang ragu-ragu, terkadang mereka menampakkan cahaya iman bagaikan cahaya kilat, tapi terkadang juga menghilangkan cahaya itu dan kembali kepada kegelapan. Itulah diumpamakan dengan turunnya air hujan. Maka ini lebih ringan keadaannya berbanding dengan kelompok yang pertama. Jadi terkait dengan perumpamaan kedua jenis kaum munafik itu, ternyata ada sisi-sisi yang mirip dengan surah An-Nur ketika menceritakan perumpamaan orang beriman dengan orang-orang kafir. Yaitu Allah nurus samawati wal ardh, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Bagaimana dalam surah An-Nur, Allah pemberi cahaya langit dan bumi, perumpamaan cahaya yang seperti sebuah lubang yang tidak tembus, yang di dalamnya ada pelita besar. Pelita itu di dalamnya tabung kaca, dan tabung kaca itu bagaikan bintang yang berkilau yang dinyalakan dengan minyak daripada pohon yang diberkati, yaitu pohon zaitun yang tumbuh tidak di timur dan tidak pula di barat, yang minyaknya hampir-hampir menerangi walaupun tidak disentuh api. Maka cahaya di atas nurun ala nur. Jadi sementara orang kafir terbagi ada 2 kelompok, masing-masing memiliki perumpamaan tersendiri, sepertinya 2 perumpamaan orang-orang munafik. Kelompok kafir yang bodoh dan tergandanya kebodohan mereka. Sekalipun mereka mengira mereka itu pandai. Mereka ini diumpamakan sebagai fata morgana, yaitu sesuatu yang tertipu sahaja. Kemudian kelompok yang kedua itu kelompok yang bodoh, tapi kebodohan mereka itu lebih ringan daripada kelompok yang pertama. Maka Allah mengumpamakan mereka dengan orang yang terjebak dalam kegelapan. Jadi itu menunjukkan bagaimana sifat-sifat orang munafik tersebut. Jadi daripada ayat-ayat di atas dapat kita simpulkan bahawa manusia itu terbahagi kepada 3 macam. Kepada 3 macam. Pertama, kaum mukmin, yaitu terbahagi 2, kaum mukmin yang telah dekat dan kaum mukmin yang soleh. Kemudian yang kedua itu kelompok kafir, terbahagi juga 2, yaitu kaum yang ganas dan kaum yang lebih ringan daripada kelompok itu. Dan yang ketiga itu kaum munafik, yaitu kaum munafik sejati dan kaum munafik yang lebih rendah kadar kemunafikannya. Jadi manusia kadang terkena sebagian cabang kemunafikan, kadang-kadang tidak. Itu sebabnya kata Nabi SAW, 3 perkara yang ada dalam diri seorang manusia itu dia akan menjadi munafik yang sejati. Siapa yang ada 1 perkara dalam 3 hal itu, wahidatun minhunna kanat fihi khoslatun minan nifaq, yaitu siapa yang berbicara dia berdusta, berjanji dia mengingkari, dan jika diberi amanah dia khianat. Jadi dalam diri manusia itu ada 1 cabang daripada iman dan juga munafik. Dia beriman tapi dia munafik. Jadi ini boleh jadi munafik dengan keyakinan ataupun perbuatan. Maka itu sebabnya kata Nabi SAW dalam satu hadis yang panjang, hati itu ada 4 macam kata Nabi SAW. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita dah habis dah ni. Hati itu ada 4 macam.
Iaitu hati yang jernih dengan ada pelita di dalamnya. Hati yang terbungkus pembungkusnya. Hati yang tertutup dan hati yang terbuka. Hati yang bersih adalah hatinya orang beriman dan dalamnya ada pelita dan ada cahaya. Hati yang terbungkus adalah hati orang-orang kafir. Hati yang tertutup adalah hati orang-orang munafik sejati. Ia tahu, lalu dia mengingkari. Adapun hati yang terbuka adalah hati yang ada iman dan kemunafikan dalam hatinya. Perumpamaan iman di dalamnya adalah seperti sayuran yang disiram dengan air jernih. Adapun perumpamaan kemunafikannya adalah seperti luka yang diisi dengan nanah dan darah. Maka manakah di antara keduanya yang paling dominan? Maka itulah yang akan mengasuhi bagian yang lain. Wa iyazubillah. Jadi disebutkan oleh Nabi SAW itu dalam hadis Ahmad itu, bagaimana sifat orang munafik. Dia beriman, dalam masa yang sama dia goyah. Dia bagus dalam satu masa, tapi dia tidak bagus dalam satu masa yang lain. Itu sebabnya kita ada ciri-ciri munafik. Maka oleh sebab itulah kita beristighfar banyak kepada Allah Azza wa Jalla, supaya kita jangan lagi tergolong orang-orang yang dikatakan munafik di sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi kita habis tentang cerita orang munafik. Jadi ayat 20 insya-Allah minggu depan kita sambung tentang ya ayuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat yang ke-21 itu menceritakan bagaimana nikmat Allah sebagai bukti keesaan Allah Azza wa Jalla. Terima kasih kepada para sahabat sekalian, terima kasih kepada semua yang hadir pada malam yang berbahagia ini. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya musibah dugaan ini akan cepat terlerai. Dan kita doa dengan hujan yang turun ini. Allahumma anzilna al-ghais wa la taj'alna minal qanitin. Allahumma inna na'udzubika minal junun wal juzam wal baras wa min sayyi'il asqam. Allahumma fa'ana 'anil bala' wal waba' wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan. Terima kasih semua. Didoakan semua sahabat-sahabat semua dalam keadaan yang terbaik di sisi Allah Azza wa Jalla. Kita saling mengingatkan sesama kita. Kalau saya salah dan silap, tolong bagi tahu. Walaupun saya seorang ustaz, saya pun ada salah juga. Tolong bagi tahu kalau saya ada silap. Sebab saya takut saya dalam keadaan memiliki sifat munafik. Na'udzubillah. Terima kasih semua. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang daripada sisi sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Astagfirullah. Insyaallah. Selamat.